Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Goto háliya Mongdur uttore beca beci maramari ókkol óiye hoódde Mog baile Rohingyar hátiyar dóre loiyóre inor babote. Yar baade military council or torfóttu Mongdur mazé Mog bair gáñthir mazé beca beci bom ókkol mariyóre tabahi goijjé dé inor babote. Yar baade aró oinno oinno kissú hóbora hóbori asé báiyainol. Aziya tarík óilde 28 tarík December 2025, aziya din óilde roibar. Te foila cúruttu ziyán niki añí onoráre hóbor zanaidde así, yián personally hísabe kissú maincé añáre zanaiyóre aiccé dé endilla. Mongdur uttore ziyán niki Boli Bazar hoódde asé, endilla Boli Bazaror atarafar mazé goto háliya ratiya endilla beca beci maramari ókkol soillé, hon fati loiyóre hon fatir dormiyanor mazé soillé dé, Mog bai loiyóre yáto Rohingyar hátiyar dóre fati hon tará loiyóre soillé dé, yián confirm hono hoi no fari, aijjó foijjonto tahkikat gorí sair. Incállah, tahkikat goríyóre faidde hoilé aidda hoilé hámaká onorálla loiyóre azaibó. Yar baade ar dusára hóbor ziyán asé, yián óilde ziín niki Mongdur mazé military gáñthi ókkol Mog bagiye control goríyóre moza maredde asé. Iínor mazé goto háliya Asimir mazé military council or ziín niki jet plane ókkol asé dé asé, Y-12 hoilé hoi faribá. Iín loi aiyóre maijjé dé inor babote kissú zanaiyum. Mogor midiyat ki hoiyé, yar baade Rohingya ókkolor torfóttu ki hoiyé, yián zanaiyum. Endilla Mogor midiya ókkolor mazé lekédde motafe goto háliya ratiya, buijjó né? Kessú Mogor midiyaye 10or baade goríyó hoiyé, ar kessú Mogor midiyaye 11ar baade goríyóre hoiyé, zibín niki military council or torfóttu aiyóre bodda bodda bum ókkol maijjé dé asé inor babote. Toi Mogor midiya ókkole hoódde motafe goto háliya bóle military council or torfóttu zaiyóre hawai hamla ókkol goijjé, endilla hoggúa tinnúa asá asé bum, ziín niki 500 pound wala bum, buijjó niya? Ziyán niki Mongdur uttore endilla ziyán Keinchong hoiyóre asé dé asé gáñthi yiánor mazé. Toi ziínor zoriya niki endilla hoódde manúic tanúic hoódde mara tara no za, nuksan tuksan no hoódde aijjó foijjonto report no aiyé en hoiyóre Mogor midiya ókkolor torfóttu lekér. Lekin Rohingya ókkolor torfóttu hoiyé dé motafe endilla kessú, zeddúr ítara luwat faiyé eriya, buijjó né? Toi ziín niki Mogor midiya ókkole kessúye duwá bum maijjé hoiyé, kessúye tinnúa hoiyé, Rohingya ókkolor torfóttu fúinne dé motafe goto háliya 11ar baade 11:30ar dormiyan iínor mazé eriya, buijjó né? Adá gonta thaim íbar bútore military council or torfóttu endilla kessú Rohingya ókkol gúm giyé dé thaimor mazé bum ziín niki maijjé dé asé, meçi teçi tottora yián hoór. Endilla bodda bodda endilla ítarar andaze fúinne dé hísabe sairgúa hañsá hañsé jet plane loi aiyóre bum ókkol maijjé buli hoór. Toi ziín niki maijjé dé asé, iín dode Mogor midiya hoiyé fán, ítara yó hoór dode 500 pound wala endilla bum ókkol óibo. Toi ziín niki endilla foila cúruttu endilla Keinchong hoiyóre ziyán niki asé dé asé yiánor mazé, yar baade ziyán niki añára Rohingya hotá mazé ki hoóde, Boli Bazar. Boli Bazaror mazé ziyán niki bodda gáñthi asé dé asé, yiánor mazé beca beci Mog bair member ókkol asé, ar beca beci Mog bair hátiyar sai saman ókkol táke hoódde endilla zana giyé. Te endilla ziín niki sairgúa hañsá hañsé endilla hoókka diyan tinnúa zagar mazé bum ókkol maijjé dé asé. Iínor zoriya mani Rohingya ókkolor torfóttu andaz gorí hoódde beca beci endilla building wagera de nuksan óiye dé óiye, Mog bai ókkolor ziín niki hátiyaror dhoilla borilla sai saman ókkol beca beci nuksan óiye, ar Mog bai ókkol beca beci moijjé. Toi Mog bai ókkolor torfóttu iínor babote detail or sáñte kiyólla no hoódde, eçe hono kisimor civilian awam public ókkol nái. Agor zodi awam public ókkol táito bóli ítarar mora loiyóre endilla Mogor ziín niki Mogor midiya mazé drama ókkol asé dé asé, iín mani neiliyóre aito. Toi ziín moijjé dé asé, iín aksoriyot beca beci Mog bagi ókkol moijjé dé asé, gáili óiye dé asé. Te ar kessú bái ende hoódde yiáno dahá zar, eçe ziín niki gáñthi ókkolor mazé military council or torfóttu tinnúa sairgúa bodda bodda 500 pound wala bum ókkol maijjé hoódde asé. Óite fare endilla beca beci Rohingya ókkol, bekosur Rohingya ókkolore Mog bagiye dóri dóri loi zaiyóre rakíl dé asé eçe. Te endilla óite fare kessú Rohingya ókkol morileyó morit fare, yián 100% yakinor sáñte hoi no fariyum. Lekin Mog bagi adde Mogor hátiyar ókkol beca beci tobah óiye hoódde mani andaz goríyóre hoór. Te ar eçe hono góli baade hóbor ókkol loibolla Rohingya ókkol endilla hono zaga nái, kiyólla iín Mog bagi ókkolor control or bútore dé hísabe. Te ar endilla yó hoódde dahá zar eçe ar beca beci gáñthi ókkol ziín maijjé dé asé eçe Mog bagir member or sáñte sáñte ziín niki hoódde Rohingya Mog asé uá, Rohingya Mog bagi Mogot góille dé, endilla yó beca beci moijjé hoódde andase endilla goríyóre hoódde dahá zar. Kiyólla hoódde hoilé zaga iínor mazé dode Mog bagir fúañti Rohingya ókkol táke en hoór. Te yar baade ar dhíkattu Mog bagi ókkole Mongdur uttoror mazé Mog bagir wafadar ziín niki Mogor kuñir ókkol fali fali raikké dé asé Rohingya namor uá. Endilla beca beci kuñir ókkol dóri dóri loi zargói hoódde zana giyé. Buijjó né? Yar age Mogor tabbegiri goijjíl, wafadari goijjíl, Mogor wafadari la buliyóre nizor koumoré dóri dóriyóre dhoilla dhoilla gunari loiyé, mairfit goijjé. Yar baade Mog báiyor ziín niki zuriya fua ókkol asé de asé, yar baade mosóittar tarár dhoilla hodún zalem ókkol ziín niki tulí diyé de asé. Itaráye beca beci dhoilla bodhoilla zai zulum ókkol gorór hoódde Rohingya koumoré endilla zana giyé. Bolke endilla aró kissú hóbor faa giyé de endilla Mongdu mazé ziyán niki Cóucónga Deileya hoiyóre fara asé de asé. E fara iínor endilla beca beci manúic ókkol endilla dhoore endilla nizor jan basaibálla buliyóre endilla Bangladecór, adde Mongdur ziyán niki Bangladecór fanir bordari elaka asé de asé, ikká dai goi hoódde endilla zana giyé. Toi mani Rohingya ókkol iín hoóñte hoóñte zaga ba zaga ói giyé goi. Kiyólla hoódde hoilé endilla Mog bagi ókkolor torfóttu zaiyóre Rohingya ókkolore naákkotor mazé yar age dina hodúnoré dóri loi giyé goi hoódde asé. Yar baade ar kissú manúic ókkolore warning, dhomki wagaira diyé hoódde yó asé, ziín niki farailla manúic ókkol asé, nizor górottu neeli zaibolla goi, fara háli gorí dibolla. Yar baade aró dhoilla bodhoilla mani ítarar torfóttu hoiyé de motabe ek háfta hañsé hañsé mani thaim ókkol diyé hoódde yó zana giyé Mog bagi ókkolor torfóttu manúic ókkolore neeli zaibolla. Te endilla aró dhorot aái giyé goi de endilla goto Novemboror 30 tarikor din 10 zon hañsé hañsé farailla manúic ókkolore loi giyé goi de ére. Ítarar farar boro zibá niki asé de asé, 18 mukkára 19 muk zibá hoó de asé eriya, buijjó né? Íbaré yó loi giyé goi, ítararé endilla dhoilla bodhoilla tahkikat goríbar erada loiyóre. Lekin ítararé loi zai baade Mog bagi ókkole hon zagat loi giyé, hoçé giyé, mani hóbor sára gorí felaiyé, buzí faijjó né? Ar ítararé loi zaiyóre beca beci zai zulum ókkol goijjé hoódde, gorór hoódde endilla zana giyé. Endilla aró ítarar torfóttu hoódde, endilla andaz goríyóre hoódde eriya zibá niki farar boro, zibá niki Muhammod Yusuf asé, íba baade endilla areggúa farailla manúic zibá niki Kefayetullah asé, ítara duní zon óito fare duniyar mazé zinda óddo baki nái. Ítararé loi zaiyóre Mog bagi ókkole beca beci zai zulum goijjé, mari felaiyé óit fare. Lekin official yiáno huá no zadde ítara zinda asé naki mara asé yiáno hoi no fare. Lekin farailla maincé andaz gorédde ítararé endilla goríyóre zai zulum ókkol gorér hoiyóre. Yar baade endilla aró ziín niki farailla manúic ókkol asé de asé, ítararé Mog bagi ókkole farattú neeli zaibolla buliyóre dhomki diyé buli hoór. Te étolla buliyóre farailla manúic ókkole dóro nizor gór duar eriyóre, mani beca beci giyé Mongdur bordari elakar uzu giyé goi. Yar baade ar kissú zongolor mazé endilla zaga ba zagar mazé hoiyóre endilla mani ítara táker hoódde endilla zana giyé. Te yáni Mog bagi ókkolor zulumor zoriya dhoilla bodhoilla din bodin bari zargoi, hotá bari ma hoito saile endilla ar iya. Te ar dhíkattu Mog bagir zuriya fua óite, yar baade ar Mog bagir torfóttu ziín niki zalem moloid namor zalem asé, alem namor, iínor torfóttu zulum gorór hoódde dhoilla bodhoilla yián óiya. Yar baade Mog bagi ókkole abbar farailla manúic ókkolore mani dhahai dhahaiyóre endilla endilla Rohingya ókkolore Mog bagir mazé golai dibolla, Mog bagittú manúic homi giyé goi, dorhás gorér buli hoór. Yar baade Mog bagittú bajet furai giyé goi, bajet banaibolla buli hoór. Yar baade endilla fottí górottu Rohingyar nojuwan fuain ókkolore dibolla Mog bagit. Yar baade Rohingyar hátiyar dóre fari, especially ARSA hoódde íbaré Rohingya koume hemayet no goríbolla, support no goríbolla, Mog bagire hemayet goríbolla, support goríbolla, mili zuli ham goríbolla. E dhoilla bodhoilla dhahai dhahaiyóre Mogottu zeén zeén mone hoó eén gorór hoódde eriya. Te Rohingya koumottú hotágan buzá foribó de, Rohingya koume Mog Bormar wafadari gorí aiyé de beci deri fonjottor. Mog Bormar wafadarir notizar mazé Mog Bormaye Rohingya koumor jan loiyóre kéla, maa boinaindor izzot loiyóre kéla, e dhoilla bodhoilla tará ziín niki asé de asé iín gorédde. Étolla buli Rohingya koumottú hotá yián báfa foribó de, Mog Borma hodin, hono din, hono hálotor mazé Rohingya koumolla wafadar ói no fare. Onora zolo zinta só, Mongdur mazé yar age Mog bagir tabbe ókkol accíl de, Mog bagir lebaza accíl de, Mog bagir wafadar accíl de, endilla iínoré Mog bagi ókkole hono hotá sóra dóri loi zai baade hono unguc gorí félar hoódde, endilla beca beci maincór babote hóbor ókkol fúna zar. Te hon wajá zoriya loi zar, kiyólla loi zar, Allahu alam, Allah zane, Mog bagi zane, e ze Rohingya Mog bagir tabbe ókkol ítara zane.